natur. Hei, chi, dewch am dro, dilynwch ni trwy dwll y clo. Na, nid chi y bobl fawr, y bobl fach sy'n cael antur nawr. Dewch gyda ni I dreulio awr mewn byd rhyfeddol rhwng dau glawr. Brysiwch mewn i'r arall fyd, lle gallu fod yn haf o hyd. Ble mae y môr a'i benni lawr? Ble gwelwch ysbryd, blaidd neu gawr? Mwnci piws neu ddewin cas, trwy dwll y clo mae'r byd ar ras. Ar dudalennau gwyn a du, mae cymeriadau lliwgar lu. Bydd rhai yn ifanc, rhai yn hen. Arwyr cyfrwys, arwyr clen. Sleiddiwch mewn trwy dwll y clo i'r arall fydd sy'n llwyr o'i go. Dewch am antur drwy y tir, yn gapten llong neu roced hir. Dringwch mewn I stori dda, cau y drws a dweud ta-ta wrth ffôn a cap a sŵn y byd. Mewn llyfr, mae'r stori'n fyw o hyd.